Nagluto na ti spaghetti. Spaghetti bolognese. Ang dati spaghetti ti Pilipino Tomato soup. Kamatis. Tomato and herb. Ingredients. And tomato mascarpone. Nagluto na ti spaghetti bolognese. Imas. Kas laloto ti Italiano kakamsat. Ricado na garlic, onion, bay leaf, black pepper. That's it. How is nice. Jimmy, Jimmy, please don't cry. Don't forget me by and by. Ito ang pikado na sana tarugya kon ti agluto mani tagali mo datang ang mga washing na rin. Beef mince beef, giniling nga baka kunada sa Pilipinas. Ito, spaghetti. Delikado na. Ito. Now, rugya konti gisa. Oven ko, dati oven. Ay. Silain. Ay. Kakunti mantika dati paryok. Ngayon nagburok data mantika sa montikabil datoy onion muno na gayam data onion santo data ginger. Pos ko pa lang.